Horas madihita saluhuna akadamang dodainang nehnolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata lahu manangin hatani Tuhan di bagasa tikir martangnya kita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhna roha ima mangaramoti manuturi jalan mandongani hamu saluhuna dinalahu tumangan hatani Tuhan makuling maho Tuhan nungarade hami majalo jala tumangan hatami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Dihita salutna kadamang dodainang hatani Tuhan nasar tuhita di bagasan parsarata dia pala partikianon dienet mai sian barita nauli na sinura di si Matius biddu 10 tolu mamuk kami sian naya 10 masuk 1 ayat 17 tajahama odo hatani Tuhatta dungi didapoton akasi sian nama ibana madok buasa marupa maho marjamita tu nasida aleni nama mangalusi nasida aleni odo si basa-basa do itu hamu ubay na ditadamu akka si hasimoan ni harajan banua gijangi aladang di basa-basa honi anggoto nasida ay tuganuk paradongan lehonod do jala pasusukon alay buatum masyan naso paradongan na adong di banahian ido alana ubay na marupa maaw marjanitay nasida ay marnida nasida so haru di ida jala marbinegi nasida so haru di bege jala dang dia tusi asa nang jupang ma di nasida na sinurakon ni si Jesay na madok begem ni si paramuna do inian matua so atu samuna si malolomuna do marnida sa nian matua so tadaw muna nang takang dorohan di bangsoon jala main gol do pinggolna dipapipit do matana asa unang mardida si malolongna unang marbinege si pareonna jala unang mangatu si rohana asa unang mulak jala unang manu nasida bahenokku alay martua do si malolong muna ala marnida doho si paremuna ala marbinege ay natutudo nahudokon tuhamu torok do akka panurirang do akka partigo akka namasion na idaon na niyan naun idamuna hape dang di ida jalanang begeon na niyan naun binege muna hape dang di bege ido yanggo sahana dihita saluhna akadamang do dainang nahlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus sipata di bagasan parngulo dihita ha batahon na tuat-tuat na julo gudang do cara na pinatupa dinasida mangajari akapoparan na adong do marhite-hite aka turi-turian adong do marhite-hite aka ulaw na dinggan jala adong do musenang marhite-hite aka puda alay tujuan na sa sitong na molo na tuat-tuat na julo mangajar kita asa tung mga tusi do hita dalam do ngulu si todongot ta si tujot ta tujuran narion asa unang targuduk kita jala asa unang madabu hita tuaka ulaw na maralo tuaka adat suang songoni tulomoni rohani di bata huriang nahenlonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di bagasa terpujamita na sa hatuita dia pala partikiano nang Tuhan Yesus pesa sitong na adong do dua hal na biasa na masa jejot di patupa Tuhan Yesus mangajari humalyang na manggobarhon taringot tuharaja ni debata adong doi martudu-tudu langsung madok madirina molo tajah di buku di si Yohanes langsung didokot Tuhan Yesus Kristus aru dala doha ngolua alai
Adong musedo marhite-hite akau pama. Nah dihitar kadamang do dainang. Diturpu jamita nasahat tuita dia pala partikeno di bidu 10 toluon. Di patu-patuhan Yesus do pangajari tua kanatoro. Tuala Parise, tuala Yahudi, tuala imana mangyuton ibana, termasuk matua kasisiana. Marhite-hite sada upama. Di upama Tuhan Yesus do harajau ni dibatai doson songon ima halak nama nabur boni. Adong do boni nama dabu di tanah nadenggan. Adong do nama dabu di tanah batu-batu. Adong do nama dabu di tanah susang duri. Adong musedo nama dabu ima di pinggir dalam. Upamo di pasar Tuhan Yesus tujuan nasa sitongna. Dada asa mau atusan. Alai justru asal lamurado atusan asal lamurado botok. Alai ternyata. Nah terjadi amanginang. Upama manang pangajarion na pinasahan ni Tuhan Yesus dan dia tusi torop hala talumobi madang di boto hala Parise hala Yahudi hala si boto surat tujuan di upamode bahasa dan di boto alana dan adong haporsa dinasida tu Yesus Kristus. Maka ketika Yesus menyampaikan pengajaran itu karena sulit dipahami. Roma sisian Tuhan Yesus di bagasan ayat 10 ni disukum Tuhan Yesus. Buasa marupa mahomar jamita tunasida. Alai di Tuhan Yesus ma di bidu di ayat 10 tolui di bidu 10 tolon ido alana ubana marupama au marjamita nasida ay marnida nasida soharu di ida jala marbinege nasida soharu di bege jala dang diatus. Jadi sasitong na amanginang Yesus bukan mau mempersulit pengajarannya, tetapi dia sebenarnya ingin menyederhanakan pengajaran itu. Tetapi kenapa pengajaran itu sangat sulit diterima oleh para pendengarnya pada saat itu? Di siana dan porsia nasida Tuhan Yesus Kristus. Dan porsia natoro pi si boto surat halak Parise. Na Yesus do Tuhan. Na ibana do si palua. Jalan na ibana do na puna harajau ni di Batam. Na disurakon akka panurira. Maka walaupun mereka mendengar ketidakpercayaan mereka kepada Yesus Kristus, mabay nasa na binegi dinasida, nasa na binereng dinasida, dan dia tu sila sida adalah patanda. Makanya di Tuhan Yesus Kristus dos manasida somona disurakon imasi Yesaya di bidu masa dia saplopati dibuat Tuhan Yesus makutipan Yesaya bidu onom ayat sia sampai 10. Nama dok bagian si para muna do inian matua suatu samuna si malolo muna do marnidasan yan matua sota daumona. Maka ketidakpercayaan naso porsi nasida tu Tuhan Yesus gabi maben nasida dan mangatusi lapatannya ke upama odeng hape sasitong na upamai tung masemurasi tutudo atusan molo di bagasan haporsial iba majalon molo di bagasan haporsial iba majalkon jala molo di perhatutu rohadok pikiran iya Yesus do Tuhan doho ima si palua. Kepercayaan kepada Yesus membuat orang-orang mengerti akan pengajarannya. Songona pinatudur niat kasisian. Tetapi sebaliknya, ketidakpercayaan kepada Yesus membuat hal yang mudah pun gabidang boy atusan. Alenima didok Tuhan Yesus di ayat na pasapul sadahon dohok pasapul dohonnya. Alamin nama mangalusi nasida. Alanyodo
si basa-basa doi tuhamu uban na ditandahamu akka hasimuan ni harajaon banua gijang aledang di basa-basa ni anggo tulasida ay tuganuk paradongan lehono do jala pasusukot alay buato do masyen naso paradongan nadokyan di ibana. Jadi basa-basa do hapor si aoni manang basa-basa do akapangatusion na dipasa Tuhan Yesus itu akasisiana. Jalalam dung dijakon nasida Tuhan Yesus la mangatusi nasida pangajarion. La martabatabba mak kahapor sa dinasida. La martabatabba mak posnya roha. Ale justru sebaliknya. Naso porsi itu Tuhan Yesus Kristus. Nasa na adong dinasida gabi buatu ni Tuhan. Lapatan na songo dia amanginang. Ketika mereka tidak percaya kepada Yesus Kristus, maka kehidupan mereka juga imangolu dinasida, hosa dinasida, buaton ni Tuhan gabi mariswang mangolu dinasida. Dan adong be pola gabi mariswang do akka parngolo dinasida. Jadi dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di dalam pengajaran yang disampaikan oleh Yesus pada saat ini sebenarnya pengajaran na tumas semuras itu tu atusa. Yesus bukan mau mengatakan, mau membeda-bedakan. Tuhan kasisianna hulia mau tahu. Sarupa do pengajaran itu sudah nang dileho. Tuhan kasisianna do to kena toro. Ale kuasa kasisianna. Boy majalo, boy mangatusi pengajaran di pasal Tuhan Yesus. Alana sisian di Tuhan Yesus. Porsia situ tu Tuhan Yesus. Ido ubahen na didokot Tuhan Yesus di bagasan turpu jami taon na di bagasan ayat 10 itu. Ay na tutudu na hudokot Tuhamu torondo aka panurilang do aka partigon. Aka namasiol na idon na niyan nang nidamuna. Hape dang di ida jalan nang begion na niyan nang binigemuna. HP dan dibagi. Maka orang-orang sekarang mana akasisian di Tuhan Yesus Kristus iko martua do hita. Karena apa? Karena panurirang na disurirakon nasida. Mereka berharap, mereka bermimpi ingin melihat. Mereka ingin langsung mabegi na diajar Tuhan Yesus. Tapi sebelum Yesus datang mereka sudah meninggal. Maka kerinduan itu tidak tercapai. Alai kerinduan ta, pos nirohatta, karena kita ada pada saat ini setelah Yesus datang ke tengah-tengah dunia. Jadi dua sisi kehidupan yang sangat berbeda. Mulak kapanuriram ada orang sorodo Yesus. Ale angguhita dumrodo Yesus. Makanya umar tua kita mangina. Dihita akadamang do dainang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahado nanay bototta gabi mutihan na arga. Catur pu jamita na sa tuhita dia pala partikyano. Obartu jana sa tuhita las nirohan ni halak partigor. Di dia do las nirohatta mangina. Las nirohatta dada ala mamorhita. Manang las nirohatta dada ala umalo hita sendasida. Alelas nirohatta disiala haporsyota maka porsi Tuhan Yesus Kristus. Maka iman kita membuat kita bersuka cita. Iman kita membuat kita mengerti akan kehendak Allah. Maka segala pengajaran Yesus Kristus, pengajaran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus, gabi buita jalo, gabi patugun haporsyota, gabi mabay kita mardame sona. Basa buhita mardame sonang di bagasan pengajaran ni Tuhan Yesus Sido radi akka arta nabadia naso boy lehono di portigo. Maka di dalam pengajaran Yesus Kristus kita mengerti akan keselamatan itu. Ngapa doa ada mangdainang las nirohatta disyarat nungatakas taboto tutu. Ia Kristus sisi palua. Maka karena kita sudah beriman bahwa Yesus adalah si palua,
Na paluaho kita siya dosa, na manesa akadusata, na mabay kita gabi anak kahawlongan, jala na mangalih tuhita ngolo salim lilik na. Ido mabaylas ni rohatta mangina. Jadi suatu ngadong berpikir, di bagasan partikianon, imalas ni roha ala niak kahamoral, ala niak kahagabion. Tetapi kita layak untuk bersuka cita bersama. Kita layak untuk bergembira bersama. Karena kita menerima keselamatan yang daripada Kristus. Karena kita beriman kepadanya. Dan keberimanan kita, mabak kita mengatusi akalo muni rohani di mata. Muradu atusan na pinasa ni Yesus Kristus. Nang pesasitong na mauldo ulahonotong. Alay, molo di bagasan pos roha hita. Gabi bodo ulahonota hobatu sakap ni di bata. Nah para po di sahali kadamang dodayna. Adong masada carita. Adong masada padita. Na baru ditabis so ni magabi sada padita. Di tempat kong may mana di sada desa terpencil. Memang di desa alana desa terpencil bahasa dinasida pe hulang bahasa daerah do na diboto nasida bahasa daerah setempat. Di sadatiki nakok may mapadita na poso. Asa songon na diboto halako na parkota mungkin omar wa di padita. Jala asa to riboto halakon au malo terpelajar ima mungkin rohana. Jadi dungakop imana tulanggatan dapat aka parjani taon. Marjani tama padita na poso. Marbahasa Yunani may mana, marbahasa Ibrani imana. Sudina aka penjelasan selalu dibunghu buku di mana do aka bahasa Ibrani do bahasa Yunani. Bahkan marbahasa Inggris musen nang imana. HP na namanangiho aka paruta-huta do. Jadi porsi hima ima padita na poso. Dong sai turun iman selanggatan sipul mapar mingguan. Di suku nima sahala ruas na. Amang padita. Dakwa tu sinadi do damang padita nagkaninga. Dakku boto marbahasa Ibrani. Dakku boto marbahasa Yunani. Dakku boto marbahasa Inggris amang padita. Jadi sudinang na dipasa amang padita dakwa tu sinina. Tarsomok may mapadita. Na amang inam nanlongan di bagas sa tuata Yesus Kristus. Si pata memang gudang do mana pamal-malo. Alay molo pangajalin na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus on. Na marhite-hite upama dada asa dang diboto na sida. Dada di ba Yesus asa nang datusin na sida. Tetapi sebenarnya Yesus ingin mengajarkan kepada mereka lebih sederhana, lebih gampang dipahami. Tetapi mereka tidak mengerti. Bukan karena pengajarannya. Bukan karena isinya yang sulit dipahami. Bukan karena bahasanya. Karena Yesus membahasakan sesuai dengan bahasa mereka. Tapi ketidakmengertian mereka. Karena ketidakberimanan kepada Yesus Kristus. Berbeda manginang. Do ima padita na poso nakadingan. Nama bigida mengatusi memang dah mengatusi bahasa ya. Jadi bahasa ni tu hatta nasa tuita dia pala partikianon nang mengajari hita ganuk marsada-sada lasni rohatta disiala di basa-basa di bata tuita ka arta na sumuro. Lasni rohatta disiala di basa-basa di bata tuita akan ngul saling nililekna. Jala lasni rohatta disiala totok kita mengatusi akadalan di bata. Jalekot taulahum mak dalan didebatai marhite-hite akaparange siganupari. Amen martang yang mahita. Moliate mau pasaro nami tuho ali dibata nami dibata Jehovah. Didenggan dibasam di asini roham na totong di lehom itu bagasan mulu nami. Proses itu do hami Tuhan hami do akka anak haulongan ni roham. Na dibasa-basa ko akka parbinotoan. Marhite-hite ha porsion nai maka porseho Tuhan. Moliate Tuhan lehom matutu akka bisuk Tuhami asa mangatusya hanya kadala dolo moneroham.
Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita saluhuna.